Au, yog cas a? Pom kab tib, twb tsis muaj neeg xav has yus thiab sav. Ua cas kuv ho pais daj no ua dab tsi ua? Lub Messenger ntawd ho cuam tshuam txog kuv dab tsi ua? Tua kiag fais li no pw yeej tsis muaj leej twg sau ntawv rau yus na. Nim qhuav pw sawv xwb nawb. Ntsej muag xais tshaj plaws li. Leej twg xav kom ntsej muag xais xais naj nias nias zoo li no no ces siv kuv lub xab npum kuv laj na. Kuv lub xab npum kuv laj ces tiv thaiv kom yus txhob muaj pob thiab kom yus lub ntsej muag txhob hiav hiav na. Pab kom yus ntsej muag uas noo noo zoo yam kuv lub no yom. Noo noo ces nws ci ci xais xais tau zoo zoo nkauj li no na. Ces yog leej twg xav tau no ces fam npawb xov tooj tso hauv no na, xab npum kuv laj ib lub 75 xwb os. Koj nug kuv tias kuv puas muaj leej twg, kuv teb rau koj tias kuv muaj koj ib leeg xwb. Tab sis xyov koj puas ntseeg, vim rau qhov kuv zoo nkauj dhau. Tej zaum tib neeg, coob leej lawv kuj nyiam kuv thiab kawg, tab sis kuv muaj koj ib leeg xwb. Koj mob siab thaum twg? Kuv yuav mob siab lub sij hawm thaum koj liam, liam kuv hais tias tsis yog muaj koj ib leeg. Mob siab thiab npau taws tshaj plaws. Vim rau qhov kuv tsis tuaj yeem yuav muaj peev xwm ua tau rau koj ntseeg tias kuv hlub koj ib leeg. Nyob zoo os, nej thiaj nug nug kuv hais tias lub xab play no niam laus siv li cas no ces kuv los qhia vib thi siv rau nej dua na. Piv txwv qhov ntawm no yog nej li chaw mov no ces nej txuag li no pais rau na, txuag li no, txuag kom thoob. Ib lwm yog tsis thoob ces txuag ob lwm kom thoob na yom. Txuag rau tas no ces nej hnov tau txias txias thiab nej qhov chaw mov nyob tau huv huv ces nws dam pin tau kom tsw tsw qab na. Ces yog leej twg xav tau no ces fam npawb tso rau hauv taib comment no na. Kuv mam li hu thiab tiv toj rau nej na, yuav txog 30 lawm. Pooj kas kis tua ees thiab na, li ntawd os.